Hawalle tenne Sidaamu LibreOffice 4.1 hogowate kaa'laanchira keerunni daggini. Giddo siidete giddo noo fayile fannanni wote togo fannanni. Fannoonni fayile giddo LibreOffice Dev 4.1 yite installer yitanno fayile amaddino. Hakkiinnino Sidaama ICT terminology last yitanno fayile amaddino. Hattono Sidaama spell checker yinanni fayile amaddino giddo. Hattennenni hogowate umi fayile hasi'neemmoti LibreOffice Dev yitanno togoo malaati afidhinote. Hattee fayile qiniitenni kisatenni right click asse yaate install yitannota kinseemmo. Install kinseemmo wote togoo hule dagganno. Tenne hule aana noori aleenni hawalle keerunni dagginitanno borro no ikkanna woroonni next yaannohuno hakkuno harunsate hanafate yaateeti. Hakkee next yaannoha kinseemmo. Hakkunni gedensaanni dagganno hule aana typical na custom yitannitino custom yitannitino hattee aana custom yitannota click assine ka'ne next yaannoha kinseemmo. Hakkiinni horonsine marre additional user interface language yaannoha kinse this feature and all sub features will be installed on local drive yaannoha kinse next yaannoha kinseemmo. Hakkiinni xaano harunsine next yaannoha kinse ka'ne kowiicho create start link on desktop yaannoha noo gedeenni agurre install yaannoha kinseemmo. Te yannara baalanti install assitannoti woy hogowantannoti fayile kowiicho heedhannonke yaate. Hakkunni gedensaanni shiimare agarrumo gedensaanni yaate installation wizard completed yitannoti hule daggannonke. Hattenne aana kowiicho finish yaannoha kinseemmo. Hakkunni gedensaanni kowiicho la'neemmoti LibreOffice 4.1 yitannoti togoo malaate amaddinoti shiima fayile heedhanno. Hattenne fanne right click assine yaate open yinummoro hattono hasi'neemmoti software caanna'noommoti woy software hogomboommoti dagganno yaate. Tenne software la'anke albaanni hiittoonni lamenge woy babbaxxitino daninni software fanneemmo gede la'neemmo. Start kinse ka'ne all program kinse no software giddo LibreOffice Dev 4.1 yitannota fanneemmo wote LibreOffice Dev yitannoti no hatte kinsummoro fantannonke. Umiti tenne ikkitanna layinkiti hattono LibreOffice 4.1 yitannoti desktopete aana no bido noonke. Hattenne bido right click assine woy qiniitenni kinse open yinummoro fantannonke yaate. Hakkunni gedensaanni nooti hasiisannonkeri yaate hule hule yaannohu giddo udinne yaannoha fanne ka'neentinni dooro yaannoha fanneemmo. Kuni maaho kaa'lannonke? Baalanta tenne softwarera hasiissanno sidaaminyu Sidaamu afii dictionary borqaalla wo'manta amaddinore xaadisate yaateeti. Dooro yaannoha fannummo gedensaanni kowiicho afuu qiniishsha yaannoha kinse afuubba yaannoha kinseemmo yaate. Hakkunni gedensaanni horonsiraanchu reqeccimo yitannota kinse uyinoonninke doorshi giddo Sidaamu yaannoha kinseemmo. Hakkuyi gedensaanni baadi qiniishsha yaannohunni xaano gadetenni Ingilizete USA woyinim woloota hanse ka'ne Sidaama yaannoha fanneemmo yaate. Konni gedensaanni galchimiha yaannoha gadete afuubbu bortaje hasatenni baalante doorshi giddo Sidaamu yaannoha doorre ka'ne maahoyye yaannoha kinseemmo yaate. Konni gedensaanni layinkihu xaano hala'lishshu gashshaanchi yaano extension manager yaannoha kinse nooti giddo haaro lendeemmo wote ledi yaannoha kinse wona siidete giddo noo fayile abbinoommo darginni desktopete anewa noohu yaate. Desktopete aana Sidaama installation file yitanno hanqafaanchi giddo noota Sidaama spell checker. Version 1.1 yitannota kinse ka'ne open yineemmo. Hakkunni gedensaanni nooti baala horonsirannora gutame horonsiranno horonsiraanote aneranso baalunku horonsiraanora woro, tenne atera callanso baalunkura woro xa'mannote, anera callanna baalunku horonsiraanora yineemmohu giddo baalunkura yiniro worrummoro, tenne akkaawuntenni woy tenne horonsiraanchu ayimmaatinni anino woluno xaqqamanno gede, horonsiranno gede assanno yaate. Baalu horonsiraano yaannohunni maahoyye yine gundummo gedensaanni cufi yineemmo. Hiissinummo yaate? Baalanta hasiissannonke borqaalluwate hasiissanno dictionaryna hasiissanno spelling wo'manka check assitanno gede eessinummo yaate. Konni gedensaanni tini software loossannonke gede cunfe ka'ne fananonke. Qolle xaano wonanta gede right click assine open yineemmo. Fanneemmo wote LibreOffice 4.1 yitannoti daggannonke yaate. Kowiicho albaanni leellannonkeri koye bortaje no, woroonni spreadsheet, hakkii shiqishshuwa, misilsa, databasenna afirimalunna suudarguwa no. Umiti bortaje yitannoti hasiissanno biirote loonsanni looso baalankanni hasiissanno dokumente save assineemmo yaate. Tini bortaje ikkitanno. Layinkiti spreadsheet yinanniti kayinni rosiisaano yetamaarete maarkuwa loosate, grade loossannoti spreadsheet, wolu su'minni Excelete yaate. Layinkiti Microsoft ikkiro Excelete. Layinkiti sayikkiti shiqishsha ikkanna, shiqishshuno togo hasiissanno ayewoteno presentation loosi'neemmo wote shiqishsha yaannohunni xaqqama dandiineemmo. Woluno hatto fotowa loosatenna foto misiloota hasiissanno wole aynate dani misila loosate misilsa yaannoha horonsi'neemmo. Hattono rosaanote database, rosaanote akkaawunte amaddino database loosate database yaannohanna afirimalo yaannohuno hattono formula loosate hasiissannonke yaate. Software hasiissannoti baalanke kowiicho kinse ka'ne hasi'neemmota loonseemmo yaate. Xaara kayinni bortaje yaannohunni la'a dandiineemmo. Kuri giddo nooti baalanti kowiicho la'neemmoti kuri main menu yinanni woynim qara menu yinannite. Tenne menu giddo file, muccisi, illacha, surki, suudishsha, shae, udiinne, hulenna kaa'lo yitanniti hasiissanno qara menu noonke. Wo'manti wole babbaxxino dargira haadhe hadhannonketa ikkanna, file yineemmohu giddo noori baalunkuri hasiisannonkereti softwarenkera yaate. Hasi'neemmo haaro file create assate woy haaro file kalaqate file yaannoha kinse haaro yaannohu giddo borrote bortajenni woynim haaro borrote bortaje fana dandiineemmo. Haaro spreadsheet wona nume baalanka spreadsheet, xawishshuwa, misilsa, database baalanka kalaqa dandiineemmo yaate. Hattono fanano dandiineemmo. Wola konni albaanni loosi'noommoti file heedhuro fana dandiineemmo. Mule xa shiima yanna giddo loonsoommo bortajuwa heedhurono hattono muli bortajuwa yaannohu giddonni afira dandiineemmo. Jeefoteno cufi yaannohunni cufa dandiineemmo. Konne cufi yinummoro wo'mankare loonsoommore suunqe ka'nummo gedensaanni cufa yaa dandiineemmo. Hattono suunqinsummokkinni cufa dandiineemmo. Layinkihu xaano hasiisannori maati? Suunqanni gede afate yaate. Suuqate gede suuqi yaannoha woynim Control S, Altinna S, Shiftinna S click assate kisatenni gede suuqi yaannoha kinseemmo. Hakkunni gedensaanni kowiicho noori waannori maati? Hasi'neemmori suunqeemmo wote tini file woy tini bortaje babbaxxitino wole softwarewanni fanama dandiitanno gede assate ronsoommoti Microsoft Word 97 2000 XP 2003 yinanniti ወይንም Microsoft Word honsayina lamalatenna 2000 softwarenni fantanno gede hasi'nummoro Microsoft Word 97 yaannoha kinse kowiicho filete su'ma uyineemmo yaate. Gadetenni filete su'mi umiweelo mite yite wortinoha ikkanna, tenne aana kayinni hasi'nummota file mite woynim su'ma uyineemmose, file mite gara ine borreessinummo gedensaanni suuqi woynim save yineemmo yaate. Hakkiichinni save yineemmo gedensaanni. Tini fayile makkitu yaate? Fayile mite gara yite ani borreessoommo gede ikkiro save assitanno yaate. Wolu tenne fayile giddo afa noonkeri maati? Hasiissanno baalantanni Sidaamu Afii borqaallishu wodho garinni borreessamino qaale hiittoonni astakakkaltanno, softweerenke tini hiittoonni taashshitanno la"ate hasi'nummoro, xa mine yineemmo qaale togo yee tsaafe so'roommo ikkiro kuni qaali mine ditaaloho. Konni daafira hisseemmo qiniitinni kise kae minne, minine, minninnenne, mineenni, minenna, meine, mininni yaannoho baalanka hasiissanno taashshuwa abbe worannoe yaate. Konni daafira minne yaanno qaali so'roommo ikkiro mine, mininni woy mineenni yaanno qaalinni taashsha dandeemmo yaate. Hakki gudummo gedensaanni fayile yaannoha kise kae suuqi yeemmo. Konni daafira suuqino yaate.